Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín. Margt að sjá, stúlkur og stangæjar, standandi uppi bar og sitthvað fleira má þar sjá. Laglegir unglingar, góðlegir gamlingar og fólk sem að horfir bara á. Þau eru listræn hjónin, Garðar Harðar og Anna Hrefnudóttir sem búsett eru á Stöðvarfirði. Anna er myndlistakona og Garðar tónlistarmaður og tónlistakennari. Saman reka þau einnig Svarthólið sem er galleri og gisting í kjallaranum heima. Svarthólið er skreytt með verkum Önnu sem lærði grafík í myndlista- og handíðaskóla Íslands. Ég gerði nú ekki mikið myndlist fyrstu árin eftir skólan og hef aldrei unnið í grafík síðan í skólanum. En fór svo norður á Akureyri, fekk þar listamannsstöð í Gilinu og tók með mér efni til að mála. Ég hafði aðeins málað líka í myndlistaskólanum og ég féll alveg fyrir málverkinu. Ég mála svona bara hugmyndir. Ég er ekkert í því að mála landslag nema ég nota stundum eitthvað úr landslaginu svona sem mótíf. Svona oft hálffígúratífar myndir og hálf abstrakt. Hvaðan koma hugmyndirnar til þín? Þær koma bara hérna. Og svo ef maður svo fæðist hver að annarri. Garðar segist alltaf hafa haft mikinn áhuga á tónlist og var aðeins 12 ára þegar hann stofnaði fyrstu hljómsveitina með félögum sínum á Fáskrúðsfirði. Hann spilaði lengi vel á dansleikjum allar trissur, til dæmis með hljómsveitinni Herodes og jazzpíanistanum Árna Ísleifssyni. Það er þó ein tónlistastefna sem heillar Garðar öðrum fremur, það er blúsinn. Ætli ég hafi ekki verið svona 9 ára líklega eða eitthvað þannig bil þegar að amma og afi gáfu mér kassagítar, ég er alinn upp hjá þeim. Og ég byrjaði eitthvað að glíma þennan gítar og þá var Valur bróðir minn, hann hefði verið á einhverjum skóla, hann hefði verið að Reykholt í Borgarfirði og hann var með einhver svona grip og eitthvað, ég náði einhver sambandi við þetta. Og svo laði ég gítarinn bara eitthvað, laði ég honum bara eitthvað tíma, ég man ekki alveg hvað lengi, 1-2 ára ábyggilega, náði einhver sambandi við þetta. Svo var það á jólunum einhvern tímann að ég tók þennan gítar upp og allt í einu spilaði ég bara Heimsum ból. Þá komst ég að því að ég gæti kannski náði einhverju sambandi við þetta. Já, það var eitthvað bara sem kom bara einhvern tímann þegar við vorum sko ungir og vorum að pæla í tónlist og hlusta á allt þetta helst, Deep Purple og allt þetta dæmi. Þá var ég alltaf að leita ykkur öðru og var bara búinn að finna hennan blues og félagar mínir vildi aldrei spila blues, þeim fannst hann svo leiðilegur. Þannig að ég neyddist að spila bara rock og roll með þeim og spila svo bara blues fyrir sjálfan mig. Svo þegar ég var komin á Stöðvarfjörð þá hitti ég aftur stráka sem höfðu aldrei áhuga að spila blues og þar var þetta allt saman bluesaðara meira og meira og ekki versnaði nú þegar Árni Ísleifs kom inn í dæmið. Sko, maður átti ekki góðan afgang á plötum og svona þegar maður var ungur þannig að ég held að þetta hafi bara eitthvað síðast í gegnum Radio Luxemburg og eitthvað, svoleiðis sko. Það er nánast hægt að segja það að það spili enginn eins þegar maður spila blues. Ekki nema með því að þá bara hreinlega að kópíera einhverja aðra. Þetta gefur svo mikið frelsi, mikla tjáningu. Bæði í hljóðfæraleik og söng og öllu. Come down off your throne and leave your body alone. Somebody must change. You are the reason I've been waiting so long. Somebody holds the key. Well, I'm weary and I just ain't got the time. And I'm wasted and I can't find my way home. Garðar býr yfir stóru hljóðfærasafni sem telur meðal annars á 3. tug rafmagnsgítara. Þetta er uppsafnaður vandi. Þetta er nú, sko, stór partur af þessu hefur nú bara safnast í gegnum tíðina þegar ég var að spila sem mest. Ég þurfti stundum að
skipta hljóðfæri vegna þess að það vantaði hljóðfæraleikara og vantaði til dæmis hljómborðsleikara og þá var ég að gera hljómborðsleikari og svona eitthvað. Og svo bara hefur þetta svona smá undið upp á sig. Gítararnir þeim fór að fjölga svolítið þegar ég fór að þvælast erlendis og kom alltaf með einn og einn með mér. Ég er eiginlega hættur að koma með á núna, ráði. Það er eitt hérna uppáhalds. Það er hérna Yamaha SA50 1967 módel. Það er dálítið skemmtileg saga á bak við þennan gítar, sko. Það var þannig að 1976 vorum við félagarnir í Heródes að spila á Djúpavogi. Eftir dansleiki kom þar náungi sem vildi selja okkur eitthvað á hljóðfærum. Ég hafði voða mikið áhuga á rafmagnsorgeli en við vorum bara með bílinn fullan svo það komst ekki með. Bassalekarinn hafði rosalega mikið áhuga á þessum gítar, sko. Jóhannes Pétursson, hann hérna. Og það endaði á því að við slóum saman kaupinu okkar við Jói og keyptum þennan gítar. Og svo fór Jói bara með hann heim og svo framvegis. Svo liðu fjöldinn allur árum og fyrir svona 6-7 árum síðan þá kem ég einhvern tímann og heimsækja hann og þegar ég er að fara þá segir hann að það er hérna gítar handa þér og rétti mig þennan gítar. Og gaf mér sem þennan gítar sem við höfum keypt 1976. Þá var hann búinn að liggja hann í tösku í honum öll þessi ár, sko. Og þetta er mikið hljóðfæri og mikið uppáhald. Garðar hefur komið sér upp litlu stúdíói í vinnuherbygginu. Já, ég er svona aðalega að reyna að taka upp mikið af eldra efni sem ég hef alltaf samið músík og átt á mikið magnaðinni. Lög og texta og hef svona verið að reyna að koma því inn á form bara þannig að það sé til. Það ábyggilega klárast ekki meðan ég verð á lífi, sko. En hérna, maður tekur svona eina rispíður. Þau Garðar og Anna hafa bæði ort lengi. Anna hefur samið mörg af sínum ljóðum út frá myndunum sínum og Garðar bundið þau við músíkina. Saman gáfu þau ljóðabókina Til þín árið 2014 þar sem að flest ljóðin eru óður til hvors annars. Bókin er myndskreytt af Önnu. Og segir svolítið sögu okkar saman. Garðar er með helminginn af bókinu og ég með hinn helminginn. Og við mætumst í miðjunni. Svo snýrum bókinu við, þá er ég hinum einn. Ljóð til þín. Yrkjum hvort öðru orðulausu ljóð. Með vorinu þegar þú kemur. Nemum þau með fingrum, drekkum þau úr augum þegar þú kemur. Látum þau streyma, kristaltær í þögninni þegar þú kemur á vorið. Það ert þú. Hvar sem blómin spretta, kviknar líf og ljós. Og ljósið er tært og fallegt og skert, því það ert þú. Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín.